لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها المسلمون، يصطفي الله من خلقه ما يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala moklúkottu zaré mone hoó íbaré basí lo. وربك يخلق ما يشاء ويختار. Allar manca ziín foida goittó mone hoó foida gorér. Zaré usól goittó mone hoó, ektiyar goittó mone hoó ektiyar gorér. Foristattú basí loiyé, insanottú basí loiyé, endilla hotáttu واختار من الكلام ذكره. Allah subhanahu wa ta'alar hotá, afzol hotá. Zominor bútore afzol zomin, endilla macor bútore afzol mac Romzan, أشهر الحرم، تفاضل بين الليالي والأيام. Dinoré fozilot wala, raitoré fozilot wala, yíanor duara buzá zadde. Din inor mazé bála gorón. Rasulullah aláihis salatu wassalam ahammiyot diyé. Inoré zaya no goríballa, ehtimam goríballa. قد أظلتنا عشر ذي الحجة. Añára Zilhijjar 10 din ín lot faiyí, Allar kosom háiye de din, والفجر وليال عشر. E din ín من أيام الله الحرم, hurmotor din, ashhurul maalumator ahéri din, ويذكر اسم الله في أيام معلومات. Din ínot 10 din ín Romzan macor ahéri 10 dinottu aró afzol. Zilhijjar fozilot en dam kóiye, 10 din ínor, din ínor mazé ummahatul ibada, ibadotor gujja dolo óiye de nuwas, ruza, sadka, haj, cáhadot oinno hono oktor mazé fa no za. Nabiyullah aláihis salatu wassalam din ínor babote hoódde, ما من أيام أعظم عند الله. Allar eçe beci azim, ولا أحب إليه. Allar eçe beci adoijja din ínor mazé bandaye amol saleh gorón. Salafus salihin rahimahumullah din ínot beci heros goittó, beci kucíc goittó amol saleh goríballa. Said ibne Jubair rahimahullah 10 din ín golile endilla ijtihad kucíc goittó de, zedún no fare edún, duk goríyore zedún fare edún ebadot goittó. Imam An-Nawawi rahimahullah hoódde, yustahab, 10 din ínor mazé mustahab de zikir gorón zeto bec fare. Hás gorí aró Arafator din, e 10 din ínor bútore zikiror bútore afzol zikir ki? Kuranor tilawot, ze Kuran hedayot, nur. ويذكر اسم الله في أيام معلومات. Ibnu Taimiya rahimahullah hoódde, tokbir, zikiror bútore din ínor mazé tokbir forón. Tokbir dui kisim, ek kisim óiye de mutlok. Mutlok ken? من الشعائر في عشر ذي الحجة في كل وقت. Hár woktor mazé yián ekkán Allar ebadotor alamot, Allar dinor ekkán alamot. 1 tarik toti 13 tarik fan forat tákon. Ar uggwá óiye de mukayyad, Arafator din fojoror nuwas toti 13 tarikka asóror nuwas baade fan, fottí nuwas baade baade. Bulan awaz loi, zar boitta ze alog alog dhoóñr awaz loiyóre foron. مما يستحب في العشر. 10 din ínor mazé mustahab óiye de 9 din ruza dóron, 1 tarik toti 9 tarik fan. Sodka goron, ze sodkar duara musibot dur ó, ferecani Allar hom goré. Hás gorí hájotor oktot, maincóttu hájot óiye de oktot, ar zomana, dami zomanar mazé sodka hérat beci goron. Ó Allar banda, التوبة منزلتها في الدين عالية. Touba, yiánor beci dam añárar dinor mazé. Ziyán sobob kamiyabir, cántir. Allar tu wajib goijjé ummotor uore, fottí ekzonor uore gunáttu maf son. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Ó mumin ól, tuáñra kamiyabilla beggúne touba goró. خير الأيام يوم توبتي. Ze din íba toubar Allar toufik diye endilla afzol din, behtor din, ar honó din nái. وما أجمل التوبة. Aró zodi din ínor mazé, 10 dinor mazé touba gorí faredde óile íba hondilla bála kismot wala. في أيام عشر ذي الحجة. 10 din ínot ebadotor bútore hoj, ze hoj añára zodi gorí no faridde óile uzoror duara, Allar mazé añárar niyot loiyóre ajar dibo. وربما سبق السائر بقلبه السائرين بأبدانهم. Kessú subhanallah ham goróiyattú aró niyot goittó saádde ítara age foóñsi zagói, no failleyó. في العشر يوم عرفة. 10 din ínor mazé Arafator din, Ze dinor mazé ruza dóille Allar 2 bosóror guná maf. Gel de bosóro, aiyér de bosóro. ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه. Arafator dinot Allahu subhanahu wa ta'ala beca beci Allar banda ólore jahannamottú basailo, jahannamottú itarare etk, khalasi gorí de. فيها يوم النحر. Din inor mazé yaumun nahar, kurbanor idor din. Ze yaumun nahar hójor dinor bútore afzol din. Kiyá? Din ibar mazé beca beci ebadot dola ó. يوم الحج الأكبر óiye de idor din. Musolmanor idor din. Kúci ón. Ebadot ada gorí farer de tolla. Kessú manúic, subhanallah, kúcir mazé goflotot fori zagói Allar zikirottú. Zeto dam, thaim kimoti ó, ei kimoti thaim inor mazé zikir goille iyanor dam, iyanor fozilot. واذكروا الله في أيام معدودات. Allar zikir goron ayyam ma'dudatot. In ki din? Ayyamut tashriq, 11 tarik, 12 tarik, 13 tarik. Nobi aláihis salatu wassalame hoódde, أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر. Ayyamut tashriq in 11, 12, 13. Inor mazé ki goron? Hon, fiyon, Allar zikir goron. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. E ayyamun nahar din inor mazé kurbanir idor dinot ebadot asé de, mali bodoni ebadot in beci fosón Allattú. Hás gorí kurbanor, kurbani goron, ziyan Allar mazé nuwasor fúañti zikir goijjé, فصل لربك وانحر. Eklas gorí, Allalla háles gorí, ere kurbani goittó hoi. Maincóre no dehái, no fúnai, ete adot fura gorí, en no. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allar saádde añárattú taqwa, Allalla háles gorí. Raijja hono gusso, hañddi in añárattú saádde no lo, saádde no. Allar añárar dil saádde. Tóile ze honó zone kurbani goittó saá, íbattú no táileyo hozzo goittó saádde óile la ba'as, honó ocubida nái. Hozzo goríyore, yíanoré zodi hozzo fúzai faredde óile, hozzo gorón, honó ocubida nái. Allar mazé íbare bodola dibó. Honó zone monga hoiyóre ikká no báfon, kiyá ebadot beci boro. Ze honó zone kurbani goittó saár, حرم عليه, háram, íbaye 10 din inor mazé sul haçon, nok haçon, íbar uore háram. Nobi aláihis salatu wassalam yíanottú mana goijjé, فلا يأخذ من شعره, honó zone no dóribolla, sul nok no haçibolla. Allahu subhanahu wa ta'ala beci fozilot wala, ikram, rahmot wala, ze honó zone hoj goittó saár no farer, Allahu subhanahu wa ta'ala íbare ajor dibó. Íba kucíc goijjé, no farer de tolla, íbar niyot loiyóre. Ó Allar banda ól, السعيد من اغتنم مواسم الشهور والأيام. Íba beci kismot wala. Zibáye dami mac, din, thaim fai, gonimot boli tari, yíanoré bálar mazé guzari faijjé. Allar ikká korib óiye, dhoilla bodhoilla taat goijjé, فعسى أن تصيبه نفحة. Óito fare e ebadotor duara Allar rahmot íbar uore nazil ói. فيسعد سعادة. Beci kúci, cánti. Ziyánor duara jahannamottú khalasi, jonnotor fouz, kamiyabi. سابقوا إلى مغفرة من ربكم. Zibbat do, Allar mogfirot faibolla, jonnot faibolla. دين الإسلام، يا أمة الإسلام, ó musolman, din Islam beci azim din. Ze dinor mazé zedún faida asé yían goríbolla hoó, zedún mafsada nuksan asé yíanottú dure táibolla hoó, لحكمة أرادها الله. Allar hikmot asé, e musibot yían aiccé de engoríyore, sefalai am fam ói zargói de, لم يسطر التاريخ, honó tarikot yar age endilla ettór musibot no aiyé. في سيره في الأرض, endilla lukaiya, en am fam entecár, yíanor elaj gorón ajiz, يصيب المتحفظ منه أحيانا. Zeto basi táibo tok, subhanallah, atim ke íbar uore musibot ai zagói. Ar kessú basi no tar, subhanallah, íba basi zargói, Allar koza kodor. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore nejat douk. Allah subhanahu wa ta'ala decór baccáre biyaramottú cafa douk. Beca beci tará kucíc gorér musolmanor faidalla, Allar mazé taráre musolmanor, Islamor nafalla musakhar gorouk, din Islamor khidmotolla musakhar gorouk. Allah subhanahu wa ta'ala e umma añárarttu biyaram zeto kisim asé beggún tuli louk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.